Цӕгат Ирыстон бацархайдта «Вышитая карта России», зӕгъгӕ, акцийы. Йӕ сӕйраг хӕс у нӕ бӕстӕйы географион картӕ къухфӕллойы руаджы саразын. Бакуыста йыл ӕрмдӕсны Дауыраты Зӕлинӕ. Проект сӕххӕст кӕнынӕн ын баххуыс кодтой ӕддагон бастдзинӕдты ӕмӕ национ политикӕйы министрад, стӕй республикӕйы хӕлардзинады хӕдзар. Акци фыццаг хатт ацыд фарон Чувашийы. Акцийы хатдзӕгтӕ равдисдзысты Уӕрӕсейы бон Мӕскуыйы. Осетия испокон веков славилась своим золотным шитьем. Поэтому кусочки канвы я отложила в сторону, убрала в ящик и подготовила куски, традиционный тоже опять-таки цвет бордовый, бархата. Подобрала орнамент, подобрала технику исполнения и села с удовольствием за работу. Проект реализуется уже не первый год, насколько я знаю. И с каждым разом он все, скажем так, набирает больше поклонников и больше становится интересным для жителей Российской Федерации.